So in the previous two lectures, we have started with the limits, and in first lecture, in lecture number 1, we have started with the basic concept, right? So basically in this first lecture only, I have covered problems from NCERT book, right? In lecture number 2, I have tried to cover some more basic example based on the basic concept only. Means in this lecture number 2, you will understand how to solve the numericals based on the basic concept, right? So I can write here example on basic concept, and as I have finished most of the example from NCERT based on the basic concept, in the second lecture I have covered the example from state board, that is Maharashtra state board, right? So now onwards also I am going to cover all the problems from NCERT also and state board also. So in lecture number 3, now we will see the more types of problems, more methods to solve the limit, right? So what are the different methods or different types of problems in case of limit, we will see today. So in case whatever problems we have solved in the first lecture, that were the problem based on the direct substitution. Problems were based on the direct substitution, most of the problems, and some problems were based on the factorization. So today we will see some more example based on the factorization. Means what does this method means? As we have seen, we have to remove the 0 by 0 form. Means wherever in case of limit, if there is a 0 by 0 form, so that is not a defined limit, right? So you have to remove that factor which is causing the 0 by 0 form. So how you are going to remove that 0 by 0 form? By the factorization. Means from the numerator and from the denominator you will cancel out such a factor which is common in both, right? And which is causing our limit in a 0 by 0 form. We will see the example, then you will understand, right? Today you should be able to solve the problem on your own also, because if you have seen the first two lectures, I will give the link in the description. If you have not gone through the whole lecture, please go through the whole lecture so that you will have a better idea about the limit. और लिमिट इतना ज्यादा कुछ डिफिकल्ट भी नहीं है. लिमिट इज द easiest chapter you can go through with. Now, so today we will cover the problems based on the factorization method. So problem number 1, that is limit z tends to 3. जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया, प्रॉब्लम लिखते टाइम जल्दी जल्दी नहीं लिखना है, आराम से लिखिए प्रॉब्लम. अगर प्रॉब्लम ही गलत लिखोगे तो क्या होगा, आगे करने का कुछ फायदा नहीं होगा, राइट? सो इट इज -9. नाउ लिमिट z टेंड्स टू 3, z into inside the bracket 2z minus 3 minus 9 divided by z square minus 4z plus 3. Let's see by directly putting the value of z as a 3. So here it is 3. Here it is 6 minus 3 into minus 9 divided by z square, that is 9, minus 4 into 3, that is 12 plus 3. So here you will get 6 minus 3, 3, 3 into 3, 9, 9 minus 9, 0. Here 9 minus 12 is minus 3 plus 3, 0. So here you are getting the 0 by 0 form, right? Here you are getting the 0 by 0 form. So you have to cancel that factor which is causing the 0 by 0 form. Let's see. Limit z tends to 3.
Now what I can do, I can rearrange the whole numerator term. So I will multiply this z into inside the bracket. So it will become 2z square minus 3z minus 9 divided by z square minus 4z plus 3, right? So now I will see, are there any common factors? So factorization means you should be able to factorize this term into two factors. दो factors में इसको divide करते आना चाहिए आपको. देखिए मैं इसका करके बताता हूँ आपको. So it is like this: ax square plus bx plus c. So you have to divide this term into two factors. ये आपने पहले भी किया होगा, लेकिन मैं फिर भी आपका बेसिक कंसेप्ट थोड़ा क्लियर कर देता हूँ. हाउ टू डू इट इजीली. सो बेसिकली इसका क्या होता है, यू हैव टू गेट द मल्टीप्लीकेशन, मीन्स you have to choose such factors so that multiplication will be AC. Multiplication should be AC, and the addition of those two factors should be B. Algebraic addition I am saying, algebraic, right? So इसको मैं करके दिखाता हूँ आपको how to do it, how to factorize this term. So here 2z square minus 3z minus 9. So what should be your multiplication? Multiplication क्या होना चाहिए? Minus 9 into 2, that is minus 18. This should be your multiplication. And what is your algebraic addition? That should be minus 3. So which two factors you can use so that the multiplication will be 18 and addition or subtraction will be 3? So I can use these two terms, right? 6 and 3, but the multiplication should be minus 18 and addition should be minus 3. You should keep in mind this term. तो यहाँ पे माइनस है, मतलब यहाँ पे जो भी बड़ा टर्म है उसका माइनस साइन होगा और जो छोटा टर्म है उसका प्लस होगा, क्योंकि मल्टीप्लिकेशन क्या चाहिए? 18. So I can write this as a 2z square minus 6z plus 3z minus 9, right? So I can take out the 2z common from first two terms. Then it will remain as a z minus 3, right? Plus I can take the 3 common. So it will be z minus 3. So at the last I can write 2z plus 3 into z minus 3, right? So these will be my factors for 2z square minus 3z minus 9. So I can write limit z tends to 3. I can write the numerator as 2z plus 3 into z minus 3 divided by. Now नीचे वाला डिनोमिनेटर देखते हैं, राइट? एवरी टाइम आई एम नॉट गोइंग टू एक्सप्लेन लाइक दिस. इसके आगे तो मैं डायरेक्टली इसका फैक्टर्स लिखूंगा, लेकिन ये फर्स्ट प्रॉब्लम है, इसलिए आई एम एक्सप्लेनिंग हाउ टू फैक्टराइज द टर्म. ये आपने बहुत बेसिक, मतलब 5वीं 6वीं कक्षा में भी पढ़ा होगा. So z square minus 4z plus 3. So multiplication should be 3 into 1, so 3, and addition or subtraction should be minus 4. So which two factors I can use? I can use minus 3 and minus 1. So minus 3 minus 1 minus 4 minus 3 into minus 1, 3. So I can directly write it as a z square minus 3z minus z plus 3. So taking the z common from first two term, it is z minus 3. Taking the minus 1 common, so it is z minus 3. So it is z minus 1 into z minus 3. Okay, I can write the denominator as a z minus 1 into z minus 3. So this is the factorization. So now here you can see, you can cancel out the common factor, that is z minus 3. You can cancel out the z minus 3 जो हमारे 0 by 0 फॉर्म को ला रहा था. Now I can directly put the values of z as a 3. So I will get here at a 6 plus 3 divided by z minus 1, that is 3 minus 1, that is 6 plus 3, 9,
by 2. So this will be your final answer. इजी है, कुछ डिफिकल्ट नहीं है. जो भी कॉमन फैक्टर है वो आपने क्या करना है, कैंसल आउट करना है. बाकी सेम एज इट इज. बाकी हम जैसे करते हैं वैसे ही डायरेक्टली वैल्यू डालने के बाद यू विल गेट दी आंसर. नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट प्रॉब्लम. हम जैसे जैसे आगे जाएंगे वैसे वैसे हम हमारी स्पीड क्या करते जाएंगे, बढ़ाते जाएंगे, राइट. सो नेक्स्ट इज limit extends to 4 inside the bracket x cube minus 8x square plus 16x whole bracket to the power 9 divided by x square minus x minus 12 whole to the power 18. देखिए कुछ डिफरेंट नहीं करना है, कुछ अलग नहीं करना है, जो है पढ़ा है वही उसको इम्प्लीमेंट करना है अच्छे से. 9 है 18 है, वी डोंट हैव टू वरी अबाउट इट. व्हाट वी विल डू, लिमिट एक्सटेंड्स टू 4. अंदर वाले टर्म्स अच्छे से देखेंगे सिर्फ. सो इट इज एक्स क्यूब माइनस 8x स्क्वायर प्लस 16x. एक्स इज वी कैन टेक द कॉमन, राइट. वी कैन टेक द एक्स कॉमन. सो एक्स कॉमन लेने के बाद अंदर क्या बच रहा है, एक्स स्क्वायर माइनस 8x plus 16 and whole to the power 9 divided by, here I can't take anything common, I can divide this term x square minus x minus 12. So same way multiplication कितना आना चाहिए, minus 12, और addition और subtraction कितना आना चाहिए, minus 1. So 3 and 4 12. लेकिन ये देखिए एडिशन और सब्सट्रैक्शन माइनस में है तो मेरा x -4 होगा और this will be x minus 3. So these will be two factors. Now I can separate out these indices, that is 18 अलग कर दिया है मैंने दोनों का जो भी पावर है. आगे ऊपर भी वैसे ही करूंगा मैं. So what I will do, limit extends to 4. Now I will write the separately x raised to power 9. Now I can again factorize this term x square minus 8x plus 16. कैसे कर सकता हूं मैं इसको, देखिए मल्टीप्लीकेशन कितना होना चाहिए, 16 होना चाहिए. एडिशन और सब्सट्रैक्शन कितना होना चाहिए, -8 होना चाहिए. सो 4 into 4, यस. सो इट इज x minus 4 raised to the power 9, x minus 4 raised to the power 9, और नीचे x to the power x minus 4 raised to the power 18, x minus 3 raised to the power 18. So here you can see x minus 4 raised to the power 9 into x raised to x minus 4 raised to the power 9. It is nothing but x minus 4 raised to power 18. So I can cancel out these terms, right. So what is remaining, x raised to power 9 divided by x minus 3 raised to power 18. So it is limit x tends to 4 x to the power 9 divided by x minus 3 raised to power 18. Put the value of x as a 4. So you will get 4 raised to power 9 divided by, it is 4 minus 3. I think we have, it should be minus 12, right? It should be minus 12. So it should be plus x plus 3, x plus 3. So it is 7 raised to power 18. So this will be your final answer. Okay. Please keep in mind that you should get the multiplication as a minus. So one of the term will be plus and one of the term will be minus. You have to keep the sign. Sign पे ध्यान रखना है so that factors will not be incorrect. Factors correct होने चाहिए और उसके लिए आपको साइन पे ध्यान रखना है. माइनस प्लस, करेक्ट, उस पर अच्छे से ध्यान देना है. Now next problem, limit extends to 1. Now I will increase the speed. 1 upon x minus 1 plus 2 upon 1 minus x square. So what we will do, we will simplify the term first. Limit extends to 1 minus x square plus 2x minus 2
कुछ नहीं, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन किया है मैंने, और नीचे x minus 1, I can write 1 minus x square as a 1 minus x and 1 plus x, right? A square minus b square. Then limit x tends to 1 inside the bracket. ना इसको और कुछ तरीके से लिख सकते हैं, x square, yes, x square plus 2x minus 2 plus 1 minus 1 divided by x minus 1, right? Then 1 minus x, 1 plus x, right? Now next, x square plus 2x minus 1 is nothing but the x minus 1 whole square. So limit x tends to 1, numerator is the whole square of x minus 1 whole square. Here I can take the minus 1 common from this term, ले सकता हूँ मैं, और x minus 1 whole square हो जाएगा, x minus 1 whole square, जो कॉमन माइनस लिया वो बाहर लिखूंगा, और यहाँ पे 1 plus x. Now I can cancel out these two terms. So limit x tends to 1, minus 1 divided by 1 plus x. So your answer will be minus 1 divided by 1 plus 1, 2. That is minus 1 by 2. Okay, this will be your answer. Next problem, limit x tends to 1, limit x tends to 1, x cube plus x square minus 5x plus 3 divided by x square minus 1. Okay, now x cube plus x square minus 5x plus 3 divided by x square minus 1. डायरेक्टली वैल्यू डाल के देखते हैं, 1 plus 1 0 by 0 फॉर्म आ रहा है, right? Now limit x tends to 1 inside the bracket x cube plus x square minus 5x plus 3 divided by, I can write x square minus 1 as a x square minus 1 square, right? So I can write x minus 1 x plus 1. Now which is the factor which is causing 0 in the denominator? X minus 1 is the factor which is causing 0. 1 minus 1 0 आ रहा है, इसी की वजह से, तो ये फैक्टर हमें कैंसिल करना है. लेट्स सी, कैन वी गेट एनी x minus 1 फैक्टर कॉमन इन दिस न्यूमरेटर? सो व्हाट वी विल डू, x minus 1 अगर किसी चीज का फैक्टर है, अगर मैं बोलता हूँ दैट दिस पॉलिनोमियल हैज अ फैक्टर एज अ x minus 1, तो मतलब क्या है, when you put x is equals to 1, this polynomial will give you result as a 0. देखिए, पुट करके देखिए, 1 plus 1 minus 5 plus 3 means, it means that your x is satisfying this equation. That's why x minus 1 is factor of this term. तो ये फिक्स हो गया है कि इसमें भी न्यूमरेटर में भी मुझे x minus 1 कॉमन फैक्टर मिलेगा. तो इसको क्या करना है, x minus 1 से डिवाइड करना है. तो कैसे करते हैं डिवाइड, ये देखिए, ये इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगा कैसे करते हैं. तो देखिए मैं बताता हूँ, x minus 1 से हम डिवाइड करने वाले हैं इसको. सो x क्यूब प्लस एक्स स्क्वायर minus 5x plus 3. So to get the first term x cube, I have to multiply this x by x square. So I got this x cube. Now minus 1 into x square, it is minus x square. So साइन चेंज होगा, इधर माइनस इधर प्लस आएगा. सो क्या रहेगा इधर 0, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर 2x स्क्वायर, राइट. ये माइनस 5x प्लस 3 एज इट इज. नाउ यू वांट टू गेट 2x स्क्वायर, यहाँ पे 2x स्क्वायर चाहिए, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 2x से. सो यू विल गेट 2x स्क्वायर, 2x इंटू माइनस 1 माइनस 2x. सो हियर फिर से साइन चेंज होगा, ये 0 आ जाएगा. माइनस 5x प्लस 2x, you will get minus 3x plus 3. Now you want to get minus 3x multiplying with minus 3. So you will get minus 3x, minus 1 into minus 3 plus 3
अगेन साइन चेंज, प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, 0 0 0 प्लस 0. So you can write this term as a limit x tends to 1. Now you can write the numerator as x minus 1 into x cube plus x square minus 5x plus 3. Sorry. Already you have factorized it. So what will be the factors? X minus 1 into this x square plus 2x minus 3 divided by x minus 1 x plus 1. Now you can cancel out the common factor, that is x minus 1, which was causing 0 by 0 form. Then you can get the answer by putting the value of x, that is x का वैल्यू 1 डाल के आपको वैल्यू मिल जाएगा 1 plus 2 into 1 2 minus 3 divided by x plus 1, that is 1 plus 1. ऊपर क्या आ रहा है 0 divided by 2, so it is nothing but 0. ऊपर 0 आता है कुछ प्रॉब्लम नहीं, it is a we can define that term. ऊपर 0 आ रहा है कोई दिक्कत नहीं, नीचे 0 नहीं आना चाहिए, so that is not defined. Okay, now जितने ज्यादा प्रॉब्लम करते जाओगे उतने ज्यादा एक्सपर्ट होते जाओगे. ओके, नाउ लिमिट एक्सटेंड्स टू 0, लिमिट एक्सटेंड्स टू 0 इनसाइड द ब्रैकेट 1 माइनस, मैं क्यूब रूट को ऐसे लिखता हूं, एक्स स्क्वायर प्लस 1 रेज टू पावर 1/3 डिवाइडेड बाय एक्स स्क्वायर. यहाँ पे क्यूब रूट है, उसको मैंने सिर्फ ऐसे लिखा है रेज टू पावर 1/3. तो देखिए x टेंड्स टू 0 है, x 0 डाल के देखते हैं, यहाँ पे आ जाएगा 1 माइनस 1, यहाँ पे 0 आ जाएगा डायरेक्टली, 0/0 फॉर्म है, तो मुझे 0/0 फॉर्म हटाना है. डिनोमिनेटर में तो कोई टर्म नहीं है, सिंगल टर्म है x स्क्वायर, तो मुझे x स्क्वायर कुछ भी करके कैंसिल करना पड़ेगा. तो क्यूब रूट है, थोड़ा डिफिकल्ट टर्म है मेरे लिए, तो मैं इसको एक सिंप्लीफाई करता हूँ. आई विल यूज वन सब्स्टिट्यूशन दैट पुट x square plus 1 as a t cube, right? So what will happen when I will put x square plus 1 as a t cube? So t cube raised to power 1/3 will be t only, right? But you have to change the limit. Whenever you use some substitution in case of limit, you have to be careful that you should change the substitution. Means as your x is tending to 0, जैसे आपका x 0 की तरफ जा रहा है वैसे आपका t किस तरफ जा रहा है वो आपको लिखना पड़ेगा, क्योंकि जब आप x की जगह t यूज करोगे तो यहाँ पे भी t यूज करना पड़ेगा. सो हाउ आई कैन गेट x टेंडिंग टू 0, तो 0 डालिए, 0 plus 1 t cube, so that is nothing but t cube will be equals to 1, so your t will be 1. मतलब as x is tending to 0, your t will tend to 1. Means as x is approaching the 0, t will approach to 1. Okay, now I can put the limit t tends to 1, right? Inside the bracket 1 minus, now x square plus 1 is t cube raised to power 1/3 t only, divided by x square. From this term you can get x square as a t cube minus 1, right? I will take the minus 1 common from the numerator. So I will get minus 1 into t minus 1. So niche, that is t cube minus 1. Now I can write the expansion for t cube minus 1. What is the expansion for t cube minus 1? It is nothing but minus 1 into t minus 1. Expansion for t cube minus 1 is t minus 1 inside the bracket t square plus t plus 1. देखिए this is the term that is x raised to power n minus a raised to power n का है एक्सपांशन लिख सकते हो डायरेक्टली. यहाँ पे भी कितने भी टर्म्स रख दो, t raised to power 10 minus 1, t raised to power 12 minus 1, आप एक्सपांशन लिख सकते हो. Okay, so this is the expansion. Now you can cancel out the common term. So your limit t tends to 1 minus 1 divided by t square
plus t plus 1. Okay. Now put the value. Minus 1 divided by 1 plus 1 plus 1, that is minus 1 by 3. Okay. Have you got this? तो ये बेसिक चीज है, मैं आपको बताता हूँ इसका एक्सपांशन कैसे लिखना है. कैसे लिखते हैं इसका एक्सपांशन? देखिए सिंपल है. क्या करना है, एक्स रेस टू पावर माइनस का एक्सपांशन क्या आएगा, एक्स माइनस ए इंटू, यहाँ पे पहली टर्म आएगी एक्स रेस टू पावर एन माइनस 1, ए रेस टू पावर 0. दूसरा टर्म आएगा एक्स रेस टू पावर एन माइनस 2, ए रेस टू पावर 1. ऐसे लास्ट तक चला जाएगा जब एक्स रेस टू पावर 0 आएगा और ए रेस टू पावर एन माइनस 1 आएगा. सो प्लीज कीप इन माइंड ये एक्सपांशन ऐसे होता है. ठीक है. So directly you can write the expansion for cube, raised to power 4 और raised to power 5 also. ठीक है. Based on the same concept, that is factorization. Okay. So limit z tends to 2 inside the bracket z square minus 5z plus 6 divided by z square minus 4. Okay. So very easy problem. You can directly factorize the numerator and denominator. So z square or minus, I can write this as a minus 3z minus 2z, so that the multiplication will be 6 divided by z minus 2 z plus 2. डायरेक्टली लिख दिया है मैंने a square minus b square का एक्सपांशन a minus b a plus b. Now limit, taking the z from first two terms, so z minus 3, taking 2 from the last two terms, z minus 3. So then z minus 2 z plus 2. Again limit z tends to 2 inside the bracket z minus 2 z minus 3 divided by z minus 2 z plus 2. Okay. You can cancel this z minus 2 z minus 2. You can directly put the value of z as a 2. So 2 minus 3 minus 1, 2 plus 2 4. So minus 1 by 4 will be answer. Next problem. Limit extends to minus 3. Limit extends to minus 3 inside the bracket x plus 3 divided by x square plus 4x plus 3. Okay. So here, by putting the value of x as a minus 3, I will get the 0 in numerator and 9 plus minus 12 plus 3 in 0 in denominator also, right? So I have to cancel this x plus 3, which is causing 0 by 0 form. So limit extends to minus 3, numerator x plus 3. Then I will directly write down the factors now. X square plus 4x plus 3. Multiplication 3 आना चाहिए, addition और subtraction 4 आना चाहिए. So 3 and 1. So I can write x square plus 3x plus x plus 3, right? So limit extends to minus 3 inside the bracket x plus 3, x taking common from first two terms, so x plus 3, taking 1 common, x plus, taking x common from first two terms, so x plus 3, then taking common 1 from other last two terms. So here limit extends to minus 3 inside the bracket
x plus 3 divided by x plus 1 into x plus 3. Then you can cancel this x plus 3, x plus 3. Then by putting the value of x as a minus 3, you will get 1 divided by minus 3 plus 1 minus 2. So this will be your answer, minus 1 by 2. सिंपल प्रॉब्लम है. फैक्टराइजेशन आपको ठीक से करते आना चाहिए. बस आप अगर फैक्टर्स ठीक से लिख पाते हैं, यू कैन सॉल्व द प्रॉब्लम इजीली, राइट. नाउ नेक्स्ट प्रॉब्लम. लिमिट y tends to 0, 5y cube plus 8y raised to power 2 divided by 3y raised to power 4 minus 16y square. Okay. Now, if I put the value of y as 0, I will get the 0, 0, 0 by 0 form. So I have to cancel the factor which is causing 0 by 0 form. Taking y square common from the first, that is numerator, then 5y plus 8. Taking again y square common, yes, I can take the y square common. So inside the bracket 3y square minus 16. I can cancel this y square, y square. So now I put the value of y as a 0. Am I getting 0 in numerator? No. I am getting it as a 8. Am I getting? No, minus 16. So it is nothing but minus 1 by 2 only. Minus 2 inside the bracket minus 2x minus 4 divided by x cube plus 2x square. Right? By putting the value of x as a minus 2, I am getting here as a plus 4, minus 4, 0. Here minus 8 plus 8. So here also 0 by 0 form. So what I can do, I am taking some common terms. I can take the minus 2 common. So by taking minus 2 common, what is remaining? X plus 2. So while taking the common, if you are facing any problem, just recheck whatever the thing you have taken in common. By multiplying it with the bracket, are you getting the same term or not? Right? Then I can take the x square common. So what is remaining? X plus 2. Right? So I can cancel this x plus 2, x plus 2. What is remaining? Minus 2 by x square. By putting the value of x as a minus 2, what I am getting? यहाँ पे देखिए कभी कभी मिस्टेक ये हो जाता है कि आप माइनस साइन पहले लिख देते हैं और 2 का स्क्वायर करते हैं. सिर्फ 2 का नहीं, माइनस 2 का स्क्वायर लेना है. राइट. सो द आंसर विल बी x. सो minus 2 divided by plus 4. So answer will be minus 1 by 2. Please keep in mind, साइन यहाँ पे गलत हो सकता है आंसर का, तो यहाँ पे ध्यान रखिए. माइनस 2 का स्क्वायर लेना है, 2 का नहीं. Okay. Now next problem, limit x tends to 3, x square plus 2x minus 15 divided by x square minus 5x plus 6. Simple है. Directly you can write the factors. X raised to x tends to 3. X square plus 2x minus 15. Minus 15 multiplication आना चाहिए. Addition और subtraction plus 2 आना चाहिए. So it is 3 and 5. But multiplication minus आना चाहिए, तो एक plus होना चाहिए, एक minus होना चाहिए. प्लस कौन सा माइनस कौन सा वो डिसाइड करने के लिए ये देखना है, ये प्लस आएगा ये माइनस आएगा. सो फैक्टर्स विल बी x minus 3, x plus 5 divided by x square minus 5x plus 6. 6 मल्टीप्लीकेशन आना चाहिए प्लस 6 और माइनस 5 एडिशन आना चाहिए. सो 2 and 3 ओनली, 2 and 3. ये प्लस है तो ये दोनों माइनस होने चाहिए क्योंकि ये माइनस है.
So it will be x minus 2, x minus 3. I can cancel out this x minus 3, x minus 3. What is remaining? X plus 5 divided by x minus 2. Put the value of x as a 3. So 3 plus 5, 8 divided by 3 minus 2, 1. So answer will be 8 only. Okay. Very basic example based on the factorization methods. You should able to identify that which factor is causing the 0 by 0 form, and you have to cancel that factor. Limit u tends to 1. Limit u tends to 1. Inside the bracket u raised to power 4 minus 1 u क्यूब. अभी क्या होता है, बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे z, y, u, p, q देखने से डर जाते. डरना नहीं है, सेम है. x की जगह क्या है, सिर्फ u आया. बोथ आर वेरिएबल्स ओनली. x रहने दो, u रहने दो, वेरिएबल ही है. नाउ हियर if you are keep the value of u as a 1, 1 minus 1 0, 1 minus 1 1 0, 0 by 0 form आ रहा है. So what we will do, we will try to simplify these terms. We will write the expansion of these two terms. So numerator में it is nothing but the, I can write this as a u raised to power 4, 1 raised to power 4, or what I can write, u square minus 1 square. u raised to power 4 को मैंने क्या किया, u square का square. यहाँ पे नीचे u cube minus 1 cube. I can write the expansion of this term as a u minus 1 inside the bracket u square, right, plus u plus 1, right. I can write the expansion u square plus u plus 1. Now here in numerator you can see it is nothing but a square minus b square. So I can write limit u tends to 1 inside the bracket a plus b, a minus b. So what is your a? Your a is u square minus 1 u square plus 1 divided by u minus 1 into u square plus u plus 1, right. Then again you can simplify this u square minus 1 as a limit u tends to 1 u minus 1 u plus 1 into u square plus 1 divided by u minus 1 into u square plus u plus 1, right. You can cancel out this u minus 1, u minus 1. Then you can put the value of u as a 1. So you will get 2 into 1 plus 1, 2 divided by 1 plus 1 plus 1, that is 3. That is 4 by 3. Okay. सिंपल है, बस रिक्वायर्ड फैक्टर में कन्वर्ट करते जाना है. देखिए कभी कभी आपको यहाँ से भी लिमिट अप्रोचिंग, आपका लिमिट किस तरफ अप्रोच कर रहा है उससे भी आपको पता चलता है कि विच फैक्टर यू हैव टू कैंसल आउट फ्रॉम न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर. जैसे कि यहाँ पे u टेंडिंग टू 1 है, तो ऑफ कोर्स द फैक्टर विच विल मेक इट 0 विल बी u minus 1 only. Now next, limit x tends to 3. One divided by x minus 3 minus 9x divided by x cube minus 27. अच्छा प्रॉब्लम है, ध्यान दीजिए थोड़ा. देखिए यहाँ पे क्या है, डायरेक्टली आप x का वैल्यू 3 डालते हैं तो 0 आ जाएगा. यहाँ पे भी अगर 3 डालते हैं तो 0 आ जाएगा, राइट. तो 0 by 0 फॉर्म है. So how you can avoid the 0 by 0 form? So what I will do, I will simplify the terms first. Limit x tends to 3, 1 divided by x minus 3. Here I can write it as a 9x. I can write the expansion of x cube minus 3 cube. 27 is nothing but the 3 cube only. So I can write it as a x minus 3 inside the bracket. The same expansion, x raised to power n minus a raised to power n, I can write x minus a inside the bracket, x
n minus 1 into a0 प्लस x n minus 2 a1। मतलब क्या होता है, जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाते हो x का पावर कम कम होता जाएगा और a का पावर बढ़ता चला जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे n की जगह क्या है हमारा 3, so I can write first term as x minus a as x minus 3, second term x raised to power n minus 1, n क्या है 3, so I can write x raised to power 3 minus 1 x square, right, प्लस सेकंड टर्म में क्या करना है, x का पावर कम करना है, x रेस्ट टू x स्क्वायर है तो x आ जाएगा, और 3 का पावर a का पावर बढ़ाना है, a का पावर क्या आ जाएगा 1 आ जाएगा, सो इट विल बी 3 ओनली, राइट। नेक्स्ट अभी हमारा n क्या है 3 है, तो डायरेक्टली लास्ट टर्म आएगा, लास्ट टर्म विल बी a रेस्ट टू पावर 2 ओनली, मतलब 3 रेस्ट टू पावर 2 दैट इज 9। ये हो गया आपका एक्स क्यूब माइनस 3 क्यूब का एक्सपांशन। ये डायरेक्टली एक्चुअली फॉर्मूला भी है, स्टैंडर्ड फॉर्मूला है एक्स क्यूब माइनस ए क्यूब का, लेकिन एक्स रेज़ टू पावर 4 माइनस ए रेज़ टू पावर 4 आता है, तो यू शुड एबल टू राइट दैट एक्सपांशन। ओके, नाउ हियर यू कैन सी डिनोमिनेटर x minus 3 into this term, x minus 3 into this term. So whenever you want to do the subtraction, so in this problem you can see the denominator, this term is missing from this denominator, so you can multiply by this term to this term, so you will get limit x tends to 3, you are multiplying this term with this, so in numerator also you will multiply x square plus 3x plus 9 minus 9x, the whole term will be divided by combined denominator, that is x minus 3 x square plus 3x plus 9, right. Now in numerator I can write this as x square 3x minus 9x, that is minus 6x plus 9 divided by x minus 3 inside the bracket x square plus 3x plus 9, limit x tends to 3. Okay, now here you can see it is nothing but the square of the x minus 3 only, x square minus 2ab plus b square, so I can write this term as a x minus 3 whole square divided by x minus 3 into x square plus 3x plus 9. So I can cancel out 1x minus 3 from this. So x minus 3 square. So what is remaining? X minus 3 divided by x square plus 3x plus 9. Now I can put the value of x as a 3. So it will become 0 divided by 9 plus 9 plus 9, that is 27. So final answer will be 0 only. Okay.